salam berdada. Salam berdada. Sebijian dipelajari, salam berhilang. Kamana salam bernya? Kana yaktimuhu wa yudkhiluhu sunduk. Abah Sidin memasukkan ke dalam peti lalu dikunci rapat-rapat. Nang salambar itu tadi dirobek, dicarik daripada kitab, lalu dimasukkan ke dalam peti dan dikunci rapat-rapat. Udah tahu akhirnya karena abahnya mematak berita ini. Bingung Sidin. Falamma mata abi, tatkala abahku mati, ya Sidin. Patah tuh kubuka. Apa yang disembunyikan abah? Pas abahnya mati dibuka oleh Sayyidin. Faidan, tiba-tiba fihi, di dalam tulisan itu nabiyun, ada kisah seorang nabi. Yakhruju akhir zaman, ia akan keluar pada akhir zaman. Satu tanda di Jaka Abul Ahbar, ada orang madahkan Muhammad jadi nabi dan ini dekat dengan akhir zaman. Sebutnya kedah tanda nang kawas Sidin mempelajari. Mauliduhu di Makkah, lahirnya di Makkah. Muhammad di Makkah lahir, bujur pulang Jaka Abul Ahbar nih. Wa hijratuhu bil Madinah, pindah ke Madinah. Pas Ka'bul Ahbar menyaksikan Nabi Muhammad pindah ke Madinah, bujur pulang di Sidin. Berarti Muhammad nih kayaknya memang bujur Nabi akhir zaman. Tapi kada mau berislam belum. Kenapa? Tanda berikutnya belum kelihatan. Apa tanda berikutnya? Wasultanuhu bisyam, beliau menguasai negeri Syam. Tapi saat itu negeri Syam belum bisa dikuasai, karena negeri Syam itu masih ditaklukkan oleh pasukan salib. Mereka masih menguasai di situ. Akhirnya Ka'bul Ahbar menunda keislamannya karena tanda ini belum terjadi. Ketika Rasulullah wafat, khalifah diganti oleh Abu Bakar Siddiq. Wafat Abu Bakar Siddiq, diganti Umar bin Khattab. Pas zaman Umar bin Khattab, Umar berhasil menaklukkan Baitul Maqdis yang ada di Palestina. Ketika Umar menaklukkan Baitul Maqdis, ini namanya Sultanuhu bisyam, pengaruh Nabi Muhammad sampai ke negeri Syam. Ka'bul Ahbar ketika menyaksikan itu, beliau langsung mengatakan asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Mau berislam Sidin karena sudah melihat tanda-tanda. Itu orang Yahudi bahari bian. Orang Yahudi itu paling mengenal dengan ciri-ciri Nabi Muhammad. Dan nang mana Yahudi nang ahli kitab mengaji bujur-bujur kitab, mereka akan mempelajari siapa itu Nabi akhir zaman. Ketika tanda-tanda itu benar adanya, mereka pasti memeluk agamanya Nabi Muhammad. Nah kayak itu bahari itu. Kadang nang ujaran orang masuk Islam tuh kada ujaran. Walhamdulillah Islam pun akhirnya berkembang, bisa diterima di mana-mana. Banyak orang-orang yang asalnya tidak searah dengan Nabi akhirnya mengumpati dengan Nabi sampai Islam ke wadah kita. Walhamdulillah Islam sampai ke wadah kita. Alhamdulillah kita dipilih Allah, turunan kita mama abah kita Islam. Secara otomatis kita Islam, alhamdulillah. Tapi ada juga saudara-saudara kita yang masuk Islamnya belakangan. Ada jar yang masuk Islam tuh gara-gara mendengar suara azan 24 jam kada bapagatan. Ada pas inya naik ke luar angkasa, inya mendengar dari luar angkasa orang azan 24 jam bersambung terus. Mbah Tontong di sini la ilaha illallah, ada pulang Allahu akbar, ada pulang 24 jam jar azan kada bapagatan. Ada yang dengar. Amun dipikirkan menurut akal masuk aja bang, karena waktu sembahyang tuh lain-lain. Kada usah pian satu apa beda provinsi, beda kabupaten pun waktu sembahyang tuh lain. Tabalong dengan Amuntai wadah kami, Tanjung lawan Amuntai, tadahulu Tanjung azan pada Amuntai. Kayak itu rumusnya. Bukaan puasa tadahulu Tanjung pada Amuntai. Jadi jebuhannya bila hendak cepat bukaan 4 Tanjung. Itu ada pintar ngarannya.
Orang di mana awak berdiam di situ mau pati hukum. Ini kada awak tak kamuntai tetap umpat hukum Tanjung. Tak ada pintar. Nyaman guru aja tak dahulu. Mungkin ada semenit 2 menit pada hulunya lumayan. Lumayan kehandakan nginum es nyiur. Han Tanjung lawan Amuntai betetanggaan beda loh waktu azannya. Masuk akal aja bang. Apalagi Tanjung lawan Banjar talain pulang, Tanjung lawan Kalteng talain pulang, pasti ada jeda sedikit. Jadi mun didengar dari luar angkasa tuh ada orang azan 24 jam, kada mustahil. Pas inya nibah mendengar jar masuk Islam, akhirnya inya membelok agama Islam. Ada dapat hidayah melewati hal seperti itu. Ada juga orang dapat hidayah itu lantaran mendengar bacaan Quran. Biar dengar bacaan Quran, hati langsung sejuk, nyaman, pikiran tenang, seakan-akan berada di dalam sorga. Inya pun akhirnya memeluk agama Islam. Ada juga yang kayak itu. Ada juga yang masuk agama Islam lantaran kawin lawan orang Islam. Saking cintanya inya dengan lalakiannya, akhirnya biniannya memeluk agama Islam dengan tulus ikhlas. Ada juga lakiannya saking cintanya lawan bibiniannya, akhirnya inya memeluk agama Islam. Ada juga nah kayak itu gara-gara percintaan. Macam-macam jalan Tuhan hendak memberi hidayah itu sangat bermacam-macam. Akan tetapi yang kita garis bawahi, ketika seseorang sudah mendapat hidayah dari Allah, dapat kebenaran, dapat jalan yang benar yang sudah digariskan oleh Allah, itu hendaknya disyukuri. Hidayah itu mahal lebih. Hidayah itu mahal. Kada berataan orang dapat hidayah. Kada berataan orang. Hidayah itu mahal. Pernah diceritakan oleh Sayyidil Habib Guresh Baharun. Beliau ini pernah di perjalanan bertamuan dengan bibinian. Bibinian ini cukup tua. Lalu si bibini ini berpakaian layaknya orang Islam. Orang boleh, orang Eropa, tapi bakar udung kayak orang Islam. Lalu berduduk berparakan di pesawat dengan Habib. Melihat Habib berpakaian kayak ulama, bergamis, bajubah, maka si bibini tadi memandiri dengan bahasa Arab. Wah, pandiran bahasa Arab. Man antum? Ismi Guresh Baharun. Min Indonesia. Indonesia terus pepandiran ini pandiran pakai bahasa Arab. Dalam hati Habib, ini bibinian alim benar, lincah bahasa Arab, orangnya orang Eropa tapi lincah bahasa Arab. Dan di tengah-tengah perbincangan itu membahas perkara agama Islam. Jadi kayak dalil-dalil dari kitab anu. Bibini ini lincah benar. Jadi jar Habib, alim bujur bibini ini. Kagum, awalnya kagum karena bibini ini alim. Sakalinya babaya betunduk, kalihatan kalung berbentuk salib. Takjub pulang Habib nih. Ini orang Quran hafal, kitab-kitab hafal, tapi kalungnya itu. Karena kok ditebak nih, aneh, manusia aneh. Jadi di tengah kebingungan itu Habib pun memberanikan bertakon. Ibunda, ibu agamanya apa? Aneh lagi jawabannya. Jawaban si ibu tadi, ulun kada beragama. Bingung pulang Sidin. Maka Quran harap benar, kitab-kitab agama Islam mengerti benar, tapi kalungnya ini salib. Waktu ditakoni agamanya apa, Islam apa Kristen, kan antara dua aja. Tapi jawabannya apa? Tidak beragama. Aneh. Jadi jar Habib kayak apa kisahnya ini? Kalung ini jar Sidin pemberian mamako, umako Bahari Kristen Ortodok.
Lalu mamaku memberikan aku kalung, kuhargai karena ini pemberian mama. Kuhargai, aku memakai bukan sebagai orang Kristiani, tapi aku memakai hanya menghormati umaku. Lantas kenapa pian hafal Al-Quran? Pian ini orangnya hafal Quran. Iya, aku memang hafal Quran. Lantas kenapa pian kada masuk agama Islam? Aku kada hendaknya sih. Simpel aja jawabannya. Aku kada hendak. Sampai di situ bisakah pian memaham kisah itu? Artinya hidayah itu sangat mahal. Hafal Quran belum tentu mau memeluk Islam. Mengerti ajaran agama Islam belum tentu orang mau beragama Islam. Nah, kayak itu karena inya kada diberi hidayah oleh Allah. Atau kita sudah Islam, tahu hukum halal haram, tapi tetap menggawe. Tahulah hukumnya menjabla itu pada haram. Tahu tapi hendak. Tahulah hukumnya menyambati orang itu pada haram. Tahu tapi ketuju. Ini ngaran kada dapat hidayah. Nah, makanya hidayah ini mahal benar. Orang rumah parak masjid belum tentu rajin ke masjid. Minta maaf na rumah parak masjid. Kada nyambati pian kada lah. Tapi mun pian dasar kana ke masjid berarti sama. Orang rumah parak masjid belum tentu parajinnya ke masjid. Kenapa? Belum tentu dapat hidayah. Rumah bahigaan lawan majelis taklim belum tentu rajin nuntut ilmu. Orang bamajelisan dihiga inya guring. Kenapa? Kada dapat hidayah. Makanya hidayah tuh mahal. Nang bangaran hidayah sekalipun belum tentu penyembahyang. Hidayah tuh ngaran, lakiannya hidayah. Belum tentu juga baik, bisa juga macal. Kenapa? Karena hidayah di tangan Allah. Masjidnya Nurul Hidayah dengaran ya Pak. Cahaya petunjuk, cahaya hidayah. Tapi apakah semua orang dapat hidayah? Belum tentu. Nah, makanya pian mun pian to kawa ka majelis saminggu sakali barang. Kawa sembahyang 5 waktu walaupun tidak rutin tapi banyak berjamaah. Umpat ke majelis-majelis kebaikan orang bamaulitan, bayasinan, baburdahan, badalailan. Katujuh pian, alhamdulillah tidak semua orang bisa melakukan itu. Tidak semua orang diberikan mampu menggawi seperti itu. Makanya bila pian dapat hidayah disyukuri. Alhamdulillah.